Guys, jadi hari ini saya nyoba beli Evo Engine Plus dan saya gunakan di motor saya. Review dari saya setelah saya gunakan produk ini, tarikan motor menjadi lebih enteng dan bertenaga. Cara pakainya juga mudah, cukup tuangkan satu botol ke dalam ruang mesin motor kalian sebelum ganti oli ya. Lalu panaskan motor selama kurang lebih 15 menit, setelah itu ganti oli dengan yang baru. Linknya ada di komen.